Nyob zoo txog rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov tij laug cov kwv, cov txiv hlob txiv ntxawm, cov muam phauj yij laug sawv daws txhua txhua tus na. Tam sim no koj tab tom mloog thiab saib yog Nas Xiaj Production. Yog li no thov muab lub sij hawm no los koom kuv me ntsis thiab. Tam sim no kuv tij laug thiab kuv wb tab tom muab phab phab ntsa ntawm no tsoo, txhawm rau kom txhob tiam tiam thiaj li npauj tau sab pem no na, qhov uas nej pom kauj dis cij pem no na. Ntawm no yog daim duab lub tsev qub uas niam thiab txiv ib txwm tu peb sawv daws loj luaj li no na. Thov txim rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas thaij tau co co heev thiab tsis tshua zoo saib thiab. Tab sis thov nej sawv daws ho muab lub sij hawm los mus mloog los mus saib ua ke thiab, txhawm rau kom daws lub caij lub nyoog thiab. Tej zaum ib txhia lawv kuj pom lawm thiab, tiam sis ho muaj ib co lawv twb tsis tau pom thiab ces muab thaij ib qho dhau ib qho li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas sib paub tau pom tau paub hais tias ntawm kuv tus kheej kuv kuj los ua tau ib lub tsev zoo no thiab. Phem phem dab tuag xwb los nws yog ib lub tsev nkaum tshav nkaum nag thiab, es sawv daws sib cog los mus saib ua ke na. Nyob rau pem no yog lub hwj qhua los yog lub kitchen na, ces twb tsis tau ua tiav li thiab, tseem kom uas Nyab Laj tuaj npauj zoo li no xwb. Ho qhov ntawm no yog lub qhov txos, lub qhov cub rau taws lub caij ntuj no thiaj tau nte taws no na. Ces kuv lub tsev no nws yog zoo li yog 7 khun 10.5 ntawd. Luas kuab yog 7, ho luas nyaus yog 10.5 na. Ces twb ua tsis tau tiav li, tseem kom cov phooj ywg Nyab Laj no tuaj pab npauj rau thiab. Saum no yog ib co kab npwb xwb na, nws tsis yog xi phem los yog tsis yog cov vuas hnyav hnyav thiab, nws yog cov vuas sib xwb. Ces cov xais no cov xais npauj, ces twb npauj tag hoob no lawm na, hoob no hoob txaj pw na. Hoob no yog ib hoob uas 4 khun 4 thiab. Tshuav ob fam loj kawg nkaus pem no tsis tau npauj kiag na, nyuaj siab kawg nkaus li lub caij ntuj nag no. Yuav xub zeb los los nyuaj kawg nkaus li thiab na, tsis yooj yim li. Ces ntawm no yog tab tom tuaj saib kaus laus yuav coj mus pua lub tsev na, yuav coj mus pua lub tsev saib seb nyiam xim dab tsi na. Ces poj niam wb los ua neej twb tsis muaj luaj twg thiab na, tsuas yog ntxeem ntxeem tau lub vaj lub tsev xwb ces qhov no ces tseem yog peb cov txiv tub thiab tij laug nkawd tuaj pab kuv peb sawv daws sib pab pua rau. Yuav kom Nyab Laj pab pua no tab sis mas Nyab Laj ho ua hauj lwm ob peb qho ces tsis tau thiab. Yuav hais kom lwm tus tuaj pab los zoo li lawv yuav nqis 35 phav toj 1 mev kob no yom. Ces peb cov txiv tub peb hais tias peb pua peb, yog peb pua tau lawm lawv tuaj pua kaus laus xwb yuav li cas ces lawv hais tias 15 phav xwb no ces peb thiaj tias yog ntawd ces cia peb mam li thov Nyab Laj muab lub me ntsis ntawd rau peb do xi mas peb pua peb. Ces peb cov txiv tub thiab peb cov kwv tij sawv daws thiaj sib pab pua lub hoob txaj thiab rau kuv lub tsev no, peb kuj pua zoo li ntawm no na. Ces peb twb tsis txawj li tab sis mas txog lub sij hawm tiv tes tiv taw lawm ces yeej yuav tau txawj xwb. Ces peb muab pua tag siv sij hawm li yog 10 hnub nkaus no peb pua na, rau qhov tias ntuj los los nag thiab ces nrhiav xub zeb nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Ces ntawm no yog tus tij laug Nyab Laj los yog tus phooj ywg Nyab Laj no nws twb muab npauj tiav li no lawm thiab dub dub li no na. Qhov nej pom no yog cov xi mas nws tsis tau qhuav, ces nws thiaj li dub dub li no. Ces qhov lab npias sab nraum no thaum kuv tawm lub qauv tsev los ces tsis muaj ces kuv mam li xeem tom qab xwb. Ces kuv ua kuv xwb na. Kuv qhov lab npias ntawm no na nej pom, qhov no ces kuv mam li yuav pob zeb los kuv mam ua kuv xwb. Kuv tus phooj ywg Nyab Laj no nws kuj hlub tshua kuv thiab nws kuj pab kuv kawg nkaus li thiab na. Nyob rau sab pem no nws ntsia tuaj ces yuav zoo li no na, muaj lub qhov txos tawm rau sab nraum no. Ces qhov twg los qhov nkaus ntsuj ntsuav xwb ces tsis pom qab yuav mus tsuj qhov twg li na. Ntoo thiab txhais lawm fwj lauj, tej no los yeej ntxhov quav niab zoo li no xwb. Ces qhov uas koj tab tom pom ntawm no yog lub hoob thib ob na, lub hoob pw thib ob. Kuv tsis tau ua rau vim tias muaj lub hoob nab nyob rau hauv, ces kuv yuav kuaj seb nws lub hoob nab ntawd dav npaum li cas, ces kuv yuav tso hlau rau saud kuv mam li ua tom qab ces thiaj li rub tsis tau lub tsu tsev rau na. Lub xij ntxuav tais diav no los yog kuv poj niam thiab tij laug wb ob leeg sib pab ua xwb thiab. Tam sim no peb pua kaus laus tau lawm ces kuv tus me ntxhais na, no yog kuv tus me ntxhais Nkauj Noog na. Ntawm no yog tus me es, kuv kuv yuav coj los hu plig rau kuv tus me ntxhais Nkauj Noog thiab. No yog aub npib na, kuv tus aub npib no nws zov tsev zoo heev na. Ob hnub ntawd muaj tub sab tuaj nyiag kuv tej hlau no thiab tab sis kuv tus aub no zov tsev zoo kawg nkaus li, tub sab kuj los tsis ti thiab. Ces ntawm no yog kuv muab tus me es ntawd thiab muab ib khub qaib coj los hu kuv tus me ntxhais Nkauj Noog plig, es hu kom cov kwv tij laus neeg los yog cov kwv tij cov txiv ntxawm sawv daws tuaj koom kuv thiab. Ces peb sawv daws kuj noj haus li no tab sis nraum zoov mas los nag nkos ntsuav zoo li no xwb na. Txog lub caij nav hias lawj ntawd ces me nyuam yaus lawj ntawd ces ntawm peb txoj kev no ces nkos nkos li no xwb. Twb xab nawm mus rau Khab Naj Npab lawv pab xab nawm rau Mws kom lawv pab tuaj kho los zoo li lawv tsis nti li thiab na. Ces peb sawv daws thiaj li xav tias ces peb mam li sib pab koom siab tso kho txoj kev no kom cov me nyuam yaus no mus tau los yooj yim. Twb muab tij laug lub tsheb coj los thauj av thauj xub zeb coj los pua rau twb tau los na. Tam sim no pab cub npas tam sim no nws tsis zoo li no lawm na. No yog 2018 na, no yog 2018 lawm. Tab sis muab thaij rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab rau qhov tias kuv tsis tau muab tso rau sawv daws saib ces zoo li sawv daws twb tsis tau pom txog cov clip zoo li no thiab. Txoj kev no yog txoj kev mus kawm ntawv tim lub hoo hias Paj Thum Thoob Hais Him na. Kuv lub tsev no txawb rau ntawm ze ze rau ntawm lub hoo hias Paj Thum no xwb. Es yog hais tias cov niam cov txiv thiab cov muam thiab yawm yij sawv daws nyob rau sab ntuj tim ub los yog cov phooj cov ywg uas sib paub ib txwm thiab cov tsis tau sib paub los yog los rau ntawm peb lub zos Thoob Hais no los kuj los tsham kuv thiab. Kuv kuj tseem ua ib lub neej nyob rau ntawm no thiab. Kuv tus me ntxhais no kuv pua kaus laus tag li no rau nws tag ces nws zoo zoo ua si kawg nkaus li lawm. Thaum wb tseem tsis tau pua kaus laus ces thiab tsis tau muaj lub tsev no ces wb nyob hauv lub hab me me xwb na. Ces qhov twg los tsis zoo rau nws ua si li ces nws yeej tsis lom zem li. Tab sis suav txij thaum uas wb ua tau lub tsev no ces nws mus mus rau ub rau no dav dav ces nws kuj zoo siab kawg nkaus li, zoo siab li qhov nej pom no. Tam sim no nws twb mus tsis tau kev heev na, tsuas yog sawv tau me ntsis li no xwb thiab. No yog kuv nce tij laug lub tsheb thaij tuaj mus lawm na. Ces zoo li no, ntawm no yog tij laug wb ntaus xwb thiab na. Yuav kom lawv tuaj ntaus los zoo li kev kim thiab na, ces wb twb tsis muaj nyiaj thiab ces wb thiaj li sib pab ntaus xwb thiab. Twb yog tij laug siab zoo kawg, tij laug tuaj pab pab kuv tau ntau lub hnub kawg nkaus li thiaj li tau thiab. No yog thaum yuav tsaus ntuj lawm, kuv nyob rau pem lub vaj zaub na, ntawm qhov uas cov xov dub dub ntawm no na, cov thaiv dub dub no yog lub vaj zaub poj niam wb cog dos cog zaub txhwb cog taum tau noj thiab. Ces lub caij ntuj nag no kuj zoo thiab no. Ces tsom tuaj mus ces zoo li no. Thaum ub ces wb nyob rau nram lub hab no xwb mas ti kawg nkaus na, lub hab nyob rau sab laug ntawm no na. Cov tib neeg tuaj dua kev ces yeej ua pa av ncho paj lug los rau wb xwb, ua noj ua haus nyuaj kawg nkaus li. Muaj qee tug lawv txawj xav ces lawv kuj hlub yus thiab, qee tug lawv tsis txawj xav ces zoo li lawv kuj zoo li saib tsis taus yus thiab na. Tab sis txawm zoo li cas los peb ua neeg nyob yeej yuav tsum pib qhov txom txom nyem ua ntej peb mam li mus muaj qhov muaj muaj na. Ces no yog thaum tsaus ntuj lawm es thiaj li pom tsaus tsaus zoo li no lawm. Kuv lub tsev no naj npab tuaj rau sab tom no lawm na, nws ua peb lub qhov rais na. No yog daim duab thaum kuv tseem yau na, muab tso rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb, funny xwb na. Ces qhov no yog daim duab no yog ua mus ua los thaij paus ua ntsis ntsis ua paus li na, tab sis thov nej sawv daws txhob xav li cas thiab. No yog thaum tsis tau pua cov kaus laus es ntuj los los nag sab nraud es yuav pib pua los yog yuav pib pua cov xi mas na. Ces kom tus ntxhais no, nws yog kuv tus dab laug tus ntxhais thiab, nws kuj tuaj pab kuv tuaj mus tu a na mais tej khoom hauv no kom nws zoo nkauj thiab. Ces poj niam los kuj tu tej no thiab. Lub sij hawm no ces peb sawv daws kuj sib pab sib pab los tau plaub tsib hnub thiab na, tu lub vaj lub tsev no tsis yooj yim kiag. Muaj cov uas dis cij no thiab, saum no ces twb tsis tau ntaus phem das thiab, tseem vov li no xwb thiab. Thov zam txim pub thiab qhov uas thaij tau co co thiab tsis tshua zoo saib thiab na. Thov ua lub siab ntuj ntev los mus caum kho clip video no thiab. Hauv no yog hoob pw na, hoob pw ces 4 khum 4. Twb yog muaj cov kav tham no na, cov kav tham no rau dej thiab. Kuv xav tias yuav muab vov xi phev no tab sis mas zoo li uas xi phev los zoo li nws hnyav hnyav thiab ces kuv thiaj xav tias lam vov cov no. Ces cov no kuj yog ib co zoo heev thiab na. Yog hais tias leej twg uas ua vaj ua tsev los vov cov ib yam kuv vov no xwb yeej ok lawm. Ntawm no yog tij laug tab tom thauj xub zeb los rau tij laug wb ua wb lub tsev no. Ces wb kuj thauj los txog no ces wb los yuam kev thiab na, yuam kev thiab ces thiaj los daig rau ntawm lub qhov los yog tus kwj hoob me me ntawm no lawm. Ces wb tau pw ntawm no ib hmo thiab na, rau qhov tias wb muaj ib co khoom nyob saum tsheb thiab wb tsis xav kom nws poj phais thiab na, ces wb tau tuaj pw ntawm no zov nws ib hmo thiab. Ces kuj tsis deb ntawm wb lub tsev thiab na, nyob ntawm qhov kuv thaij no mus rau tod thaj tsam 50 mev xwb thiab, kuj tsis deb thiab. Ntawm peb no ces nkos nkos na. Ces ntawm no yog ib qho clip memory nyob rau xyoo 2017 ntawd, kuv tus ua kwv yuav los mus nyob rau qhov chaw ntawm no. Kuv thiaj tau muab yees cia tau saib ua quav pheej cia. Tsam ntev ntev mus ces ho tsis nco qab txog lub tsev no lawm thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yuav muab yees rau kuv niam kuv txiv thiab cov muam thiab cov tij laug uas tau mus nyob teb chaws vam meej lawm, es kom nej thiaj pom hais tias yav tag los peb ib txwm nyob zoo li no thiab peb lub tsev zoo li no. Es txawm hais tias twb ntau xyoo lawm los peb thiaj li nco qab, peb thiaj li pom daim duab xwb los npaum nkaus peb twb rov qab nco txog yav thaum ub tseem yau. Yog li no, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, qhov twg kuv thaij tau co thiab kuv ua tau tsis tshua raug nej lub siab los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus ua kwv thiab. Thov nej saib tag lawm ho txhawb dej siab rau kuv tus ua kwv thiab. Kuv ntseeg tau tias yog koj txhawb dej siab rau kuv lawm, daim no tsis zoo los lwm daim kuv yuav ua kom zoo zog no thiab. Tag nrho kuv cov clip video nyob rau kuv tshooj YouTube no, kuv yeej paub tias qee zaum kuv ua tau tsis tshua raug nej lub siab lawm. Tab sis txawm li ntawd los thov nej sawv daws txhob rawm maj khiav tawm thiab los mus caum los mus txhawb dej siab rau kuv tus ua kwv thiab, txhawm rau kom kuv muaj lub siab los mus ua cov video tshiab tshiab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau pom, rau niam tsoom txiv sawv daws tau pom thiab. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau dab tsi, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau li lub siab xav. Muaj lub sij hawm dua tshiab peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.